Sibenaken kebaktin Pekan Penatalayanen i bas berngi si peenemken enda. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Yesus Kristus bali kap nderbih, sendah seh rasa lalap. Heber 13 ayat 8. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1 ras si peempatken. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Jesaya 2 ayat 1 seh 5. Iogeken kami man banta kerina. Jesaya 2 ayat 1 seh 5, dame seh rasa lalap. Enda me kata si ibereken Dibata man Jesaya anak Amos kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan Rumah Pertoton e pajek, e me pagi deleng si meganjangna kal, ganjangen asa kerina uruk-uruk. Bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku Rumah Pertoton Dibata Israel. Kai atena si bahan iajarkenNa man banta? Arah dalan si enggo ipilihNa erdalan me kita. Sabap pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia. Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala, janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Dibata si seh man banta i bas paksa enda, mari sipesikap pusuhta guna sialoken gegeh i bas Tuhan nari, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata si ngkelengi kami, bujur ikataken kami man baNdu, i bas kesempaten si ibereken Tuhan man kami i bas paksa enda. I bas kami ersura-sura ngaloken kataNdu, dengkehken pedah-pedahNdu man kami, Tuhan. Sebab igejapken kami kal maka kataNdu e me si jadi gelemen, si jadi ciken man kami i bas kami nggeluhken kegeluhen kami, sentudu bagi sura-sura Tuhan. E maka ngerana dage Kam man kami kerinana, Tuhan, enggo sikap kami ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata si tersurat i bas Matius 15 ayat 1 seh 9 iogeken kami man banta kerina, enda si jadi renungenta i bas Pekan Penatalayanen berngi si peenemken enda. Matius 15 ayat 1 seh 9 nina katana bagenda, Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Yesus. Nina man Yesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Yesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia.' Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken ngehamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sabap undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Tema i bas berngi enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, e me kap penataan adat. Senina dingen turang si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan, janah i bas paksa enda sikataken bujur man Tuhan, bengket ka kita ku bas kebaktin Pekan Penatalayanen i bas berngi si peenemken. Ngerana kerna adat, i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, pengertian adat adalah aturan yang lazim diturut atau dilakukan sejak dahulu kala, atau cara yang sudah menjadi kebiasaan atau wujud gagasan kebudayaan yang terdiri dari nilai-nilai budaya, norma, hukum, dan aturan yang satu dengan yang lainnya berkaitan menjadi suatu sistem. Perpulungen si nikelengi Tuhan, secara sederhana, adat e me ngerana kerna aturen-aturen nggeluh. Ngerana kerna aturen-aturen nggeluh si berkaitan ras nilai-nilai ntah pe norma-norma kehidupan. E maka, i bas salah sada makalahna, pendeta seniorta, Pendeta Sadakata Ginting ngatakenca, adi ngerana kerna adat i bas kita kalak Karo, mulai i bas bertin nari seh ku matena, kita iiket i bas iketen peradaten. Mulai manusia e i bas bertin nari seh ku matena, ya, kita adalah manusia yang beradat. Karena kita diikat dengan norma-norma, nilai-nilai kehidupan. si la banci kita nilah arah si e. Lit kerina aturen-aturenna. Lit kerina aturen-aturen si mengikat kegeluhenta. Saja, adi sinen temata i bas berngi enda e me kap kerna penataan adat, menata adat. Adi ngerana kita kerna menata ningen e, ntah pe penataan, itu adalah sebuah proses penyusunan, ya, proses pengaturan. Engkai kin makana perlu itata aturen e? Sebab kita ngerana ndai adat e me kap aturen. Mengapa aturan itu perlu diproses, perlu diatur, ya, perlu dikelola? Enda si jadi penungkunen. Tapi icubaken kami mereken pemahamen kerna si e, perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas hakikatna, kita sebagai manusia yang hidup, yang terus-menerus mengalami perkembangan, yang terus mengalami perubahan dalam kehidupan kita, enda me si jadi salah sada palas bahwa segala sesuatu yang ada dalam kehidupan kita memang harus juga mengalami perubahan, harus juga mengalami proses penyusunan, proses pengelolaan, termasuk adi ngerana kita soal aturan-aturan ndai. Tidak ada yang kekal, tidak ada yang abadi. Termasuk ngerana kita pe kerna aturan-aturan. La banci lang rikutken perubahan-perubahan, rikutken perkembangan-perkembangan si la terlepas i bas kegeluhenta selaku makhluk si nggeluh, e pe la banci lang arus enda mengalami proses pembaharuan. E maka adi siidah arah bahan khotbahta, mungkin dalam rangka si e, Yesus pe mereken pemahamen ras pengajaren si mbaru, terkhusus man kalak Farisi, si waktu si e sangat dikritisi Yesus kerna pengajarenna. Engkai maka bage? Memang orang-orang Farisi, kalak piga-piga kalak Farisi ras guru-guru agama Jahudi si i bas paksa e, si memulai mengkritisi apa yang dilakukan Yesus dan murid-muridnya. Adi i bas kegeluhen kalak Jahudi, lit 613 aturen si wajib guna idalanken kalak Jahudi. Lit 613. E maka kesehariannya mereka selalu berbicara soal aturan-aturan yang mengikat kehidupannya. Salah sada aturen ntah pe adat si ndekah ningen ndai, ya, e me kap kerna murihi tan ope man. Ini berbicara soal kenajisan. Iakap kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi waktu si e, idahna ajar-ajar Yesus man la ia murihi tan, e melanggar aturan, melanggar adat, melanggar kebiasaan yang memang sudah, ya, itu menjadi mendarah daging i bas kegeluhenna selaku kalak Jahudi. Ise si la erburih muat man e, berarti mereka adalah orang-orang yang najis, orang-orang yang melanggar aturan adat. Setuhuna, adi jujur kita, i bas sada sisi, i bas sada aspek, adi ngerana kita kerna aspek kesehatan, memang payo. Ya. Apai ka bas jaman pandemi enda dah kam. Ya. Reh rusurna kita cuci tan, mungkin itu membuat kita terhindar dari virus yang pada saat ini, ya, sangat-sangat ditakutkan dalam tanda kutip banyak orang. COVID-19. E maka, ya, rusur cuci tan. Nah. Janah adi siukuri secara kesehatan, memang adina man, muat man kita umpamana, la kita erburih, ntah ja-ja nari kita akapndu. Tan e ini salah satu organ tubuh yang sangat rawan sekali, ya. Ilang keti, erbage-bage bakteri, erbage-bage virus. E maka, ya, lit kang pemahamen, mungkin pemahamen kalak Jahudi pe ras agama-agama si deban. Ya, lit pemahamen bahwa kebersihan itu adalah sebagian daripada iman. E maka soal kebersihan jasmani, fisik, daging kula, memang e adalah bagian dari aturan yang mengikat kehidupan kalak Jahudi. E maka adi la kita bersih secara fisik, enda jadi gambaren, maka pusuh e pe mesera nge bersih, bage. Tetapi hal yang terjadi bas paksa e, kalak Parisi bage pe guru-guru agama Jahudi si mengkritisi Yesus ras ajar-ajar i bas paksa e, ieteh Yesus bahwa kalak enda pe labo cukup badia, labo cukup bersih. Terlebih perukurenna. E maka i bas ayat 5, i bas bahan khotbahta ndai, pengajaren kalak Parisi bage pe guru-guru agama Jahudi enda ndai sangat dikritisi Yesus. Nina Yesus, "Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari, enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken nghamati orang tuana e." Adi nina Dibata, i bas salah sada pedah si 10 si ibereken Dibata man Musa i Deleng Sinai, maka pedah si pelimaken harus nghamati orang tua, nande bapa, segelah ipegedangken Dibata umurna i bas taneh si enggo ipadanken Dibata. Tetapi ternyata pekerjaan orang-orang Parisi ras guru-guru agama Jahudi waktu si e, si ikritisi Yesus, melala undang-undang e dipreteli oleh para ahli-ahli untuk memuaskan kepentingan pribadinya. Salah sada bagi si isuratken, bagi si ikataken Yesus ndai i bas ayat 5 ndai. Alu kata si deban, guru-guru agama Jahudi ngatakenca, "La pe berendu man nande bapandu, la pe nari itanggungindu kebutuhen nande bapandu, adi persembahkenndu kai si lit e ku rumah pertoton, e la pe kam ngehamati orang tua, lanai bo dalih," nina. Sebab waktu si e salah sada tanda kehamaten anak nandangi orang tua icidahken alu anak e banci menanggung, ya, salah sada kebutuhen ekonomi orang tua. Kehamaten e banci icidahken arah, ya, bagaimana anak ikut berperan menanggung kebutuhan hidup orang tua. Karena dengan memberikan persembahan kepada Tuhan, ya, melalui perbuatan kasih terhadap orang tua, sedemikian rupa e pe jadi bentuk kepatuhen, kehamaten i lebe-lebe Tuhan. Karena memang, adi nina Yesus i bas Matius 22 ayat 37 seh 40, bahwa hukum yang utama dan terutama itu adalah mengasihi Allah dan mengasihi sesama manusia. Ketika kita mengasihi Allah, tetapi sesama manusia, termasuk orang tua kita, kita abaikan, e pe labo lit ertina. E maka, pang Yesus ngatakenca ndai i bas ayat 7 seh ayat 9 bahwa payo kepeken bagi si inubuatken Nabi Jesaya kerna kam, bahwa kam nina man kalak Parisi ndai ras guru-guru agama Jahudi ndai, Nembah dingen muji Dibata bas biberndu ngenca. Tapi setuhuna perbahanenndu labo ncidahken keleng ate man Dibata. E maka, adi nina ndai i bas pengogenta, i bas kitab Jesaya ndai, kalak si bage penembahenna la lit ertina, janah lit ka nge pagi paksana penembahen-penembahen si bage, si hanya di bibir saja, yang hanya di kulitnya saja terlihat baik, pengajaran yang seolah-olah membius setiap orang yang mendengar, tetapi sebenarnya tidak menghasilkan buah. Pengajaren si bage, penembahen kalak si bage la lit ertina, tidak membawa dampak, janah la ngena ate Dibata. Janah penembahen si bage i bas paksana kernep me. Karna Tuhan Allah i bas paksana akan memajekken, mendirikan rumah pertoton si tuhu-tuhu, nehken pengajaren si mpeturah ketedehen ate kerina kalak lako megikenca. Dibata si tuhu-tuhu, si idarami kalak si metedeh atena guna ngaloken pengajaren e. E maka reh me paksa e, bagem nina ndai nubuat Nabi Jesaya. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, arah bahan khotbahta enda banci siidah uga Yesus mementingkan bukan persoalan bagaimana, ya, sampulnya, bagaimana kelihatan luarnya kita sebagai orang yang suci, sebagai orang kalak si meteh undang-undang, tapi setuhuna perukurenta lang. Janah pribadita, karakterta la ncidahken sebagai kalak si ndalanken undang-undang, terkhusus kerna undang-undang Dibata. Ngerana kerna undang-undang, la lit ganjangen asa undang-undang Dibata. E maka, kerina aturen-aturen, kerina undang-undang, kerina peraturen-peraturen si lit i bas kita, selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, Kata Dibata e me jadi palas, guna kita tetap ndalanken, guna kita menciptaken aturen-aturen i bas kita nggeluhken kegeluhen e. E maka termasuk i bas kegeluhen peradaten pe. Palas sebagai kalak si erkiniteken janah ndalanken peradaten i bas kegeluhenta, e me kap undang-undang Tuhan. Undang-undang Tuhan e, bagi kata kami ndai si isuratken i bas Matius 22 ayat 37 seh 40, bahwa hukum yang utama dan yang terutama adalah bagaimana kita mengasihi Allah dan mengasihi sesama manusia. E maka, nggeluh eradat payo adi peradaten e pe ncidahken, ya, menggambarkan bagaimana kita menjalankan kehidupan peradaten itu sebagai bukti bahwa kita mengasihi Allah sebagai pencipta kita dan mengasihi sesama kita manusia. Si dua e la banci la icidahken arah kita nggeluhken kegeluhen peradatenta. E maka GBKP sebagai wadah guna ncidahken selaku perpulungen Tuhan, kita adalah orang yang beriman dan kita adalah orang yang diikat dengan peraturan-peraturan peradatenta sebagai kalak Karo. I bas kita ndalanken si e, dua hal e, dua peran e, GBKP harus bisa mencerminkan karakter bahwa kita adalah orang yang taat menjalankan peraturan, dan peraturan itu menjadi wadah bagi kita untuk menyatakan kasih kita kepada Allah dan kasih kita kepada sesama. E maka adi lit aturen, si la ncidahken dua hal e, perlu iproses ulang. Janah e me si ilakoken gerejanta rusur. Bagaimana gereja, khususnya GBKP, terus menerangi, ya, aturan-aturan i bas budayanta selaku kalak Karo. Adi la ncidahken keleng ateta man Dibata, nilah i bas keleng ate Dibata nari, gereja berperan untuk meneranginya. Kita bersyukur kita menjadi bagian dari GBKP yang dipanggil di dalam suatu wadah untuk hidup menyatakan iman kita kepada Kristus, iman kita kepada Allah, dan menyatakan kehidupan kita, kasih kita kepada sesama kita. E maka, sue ras tahun gerejanta i bas tahun enda pe, generasi muda sebagai menjadi berkat i tengah-tengah gerejanta. Man bandu kam kekelengen kami, anak-anak kami, si nguda, KAKR bage pe Permata, mari cintai budaya kita sebagai orang Karo. Dan nyatakan bahwa kita adalah orang Karo yang sudah mengenal Kristus. Bagaimana harapan Paulus kepada Timotius, bahwa jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda, tetapi jadi teladan dalam tingkah laku, perkataan, kesucian, kesetiaan, dan dalam kasih. Oleh karena itu, mari kita cintai GBKP. Ya. Cidahken identitasndu selaku kalak Karo, si meteh adat, si eradat. Ya. Cidahken identitasndu sebagai kalak si erkiniteken arah kita ndalanken kegeluhenta sebagai kalak si iikat i bas aturen-aturen si e. Ya. Bersyukur kita, dari KAKR sudah, gereja kita sudah terpanggil untuk melakukan pembinaan-pembinaan, tah pe mereken pengajaren-pengajaren, uga kin kita jadi sekalak si banci mencintai kegeluhen budayanta. Karena tanpa cinta, tanpa rasa cinta, tanpa rasa memiliki terhadap kekaroan yang sudah mendarah daging dalam diri kita, gerejanta mungkin tidak akan bisa bertahan. Bahkan mungkin budayanta sebagai kalak Karo pe kari akan tergerus dengan seiringnya zaman ataupun waktu yang terus, ya, melakukan perubahan-perubahan. E maka, mari sampati generasi mudanta man banta kita orang tua, sebab mekatep kita pe orang tua lanai bo siangka kerna uga kegeluhenta selaku kalak si eradat. Ya. E maka i bas si enda jadi tantangen tersendiri enda man banta. Semakin kita ditekan oleh perkembangan-perkembangan zaman, semakin kita juga dipanggil untuk mempertahankan kegeluhen budayanta. E maka mari sitata kegeluhen peradatenta, janah sikataken bujur man Tuhan. Ya, karena Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda menyadarkan kita bahwa Yesus memang tidak hadir menghapuskan hukum Taurat, tetapi kehadiran Yesus menyempurnakan hukum Taurat. E maka kegeluhen peradaten labo dengan adanya keagamaan, dengan adanya kekristenan itu tergerus, tetapi kegeluhen budayanta akan semakin dipelimbarui, ya, dengan kehadiran kehidupan kita sebagai orang yang beriman. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kegeluhen kami sadarkenNdu arah kataNdu i bas paksa enda, bahwa kami, anak-anakNdu, si enggo itepaNdu, iikat kami i bas aturen-aturen nggeluh. Tapi aturen-aturen nggeluh e pe la lit ganjangen sakaten aturen si rehna i bas Kam nari. Aturen-aturen nggeluh si lit i bas kami, e me jadi sada wadah, jadi sada kesempaten man kami, guna njadiken Aturen si isehkenNdu man kami e me jadi palas, e me kap guna ncidahken keleng ate nandangi Kam selaku tinepa kami, bage pe keleng ate nandangi sapih-sapih kami manusia bage pe sekelewet kami. AjariNdu kami guna makeken kataNdu enda, Bapa, gelah tuhu-tuhu kehadiren kami pe jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Terpuji Kam, Tuhan, si enggo ngajari kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, bage pe i bas kerina paksa ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si enggo ras enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur ibuat i bas Masmur 50 ayat 23, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung si e, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 171 ayat 1 ras 3. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Ertoto kita kerna persembahen bage pe syafaatta, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, i bas paksa enda enggo ipepulung anak-anakNdu persembahen pengataken bujur man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen enda, guna jadi persembahen si ngena ate Tuhan, si banci ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah, arah kerina program-program gerejaNdu si enggo iprogramken. Janah Tuhan, Kam si tetap nikapken pasu-pasuNdu si mbaru tep-tep wari man kerina anak-anakNdu, gelah kerina keperlun kegeluhen anak-anakNdu pe cukup ibahan Kam, janah malem atena jadi sikerajangenNdu. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, gelah kerina kami ngawani perpulungen Tuhan. Banci min kami ngelestariken kerna kegeluhen budaya kami, selaku kami kalak Karo, sebab si e kerinana bagin pemere Tuhan kap man kami. E maka Bapa, ajari kami, berekenNdu kami kepentaren, guna banci kami njagai kai si enggo lit i bas kami, janah si e kerinana jadi sarana guna kami nehken pujin kami man bandu, bage pe nehken kemulian man bandu Kam Dibata si termulia. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, pengasupndu kerina tokoh-tokoh budaya, pelaku adat i tengah-tengah kegeluhen kami selaku kalak Karo secara khusus, gelah banci min ibereken Tuhan kepentaren, kebeluhen, guna ia pe banci ngeranaken kerna kegeluhen peradaten, banci ngelakoken penataan terhadap kegeluhen peradaten i bas kegeluhen kami selaku kalak Karo. Bagi si ngena ate Tuhan, gelah tuhu-tuhu kegeluhen kami selaku kalak Karo terlebih si enggo erkiniteken man Tuhan, jadi pasu-pasu nandangi doni enda, Bapa. Gelah alu bage, Bapa, tuhu-tuhu teridah maka Kam kap Dibata ganjangen asa kai pe si lit i tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, pengarapen kami bas paksa enda, i bas kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peenemken enda, Tuhan. Pengarapen kami Kam si masu-masu kerina perpulungen Tuhan amin i japa pe. Terkhusus kami i bas Klasis Medan Kuta Jurung enda, Tuhan. Kam si masu-masu kegeluhen kami, Bapa. Terlebih i bas situasi pandemi enda, Tuhan, si tambah warina, tambah mpeturah kekhawatiren i bas kegeluhen kami selaku manusia. Tapi setuhuna kai pe labo lit si man kebiarenken kami. Sebab Kam kap Dibata si ngatakenca man kami, "Ola kam mbiar." E maka la kami mbiar, dingen tetap kal ukur kami ndalani kegeluhen kami i bas kerina kesusahen-kesusahen si iperhadapken man kami, i bas kerina perbeben-perbeben si iperhadapken man kami. Sebab tek kal kami, Tuhan, Kam la pernah nadingken kami. E maka pasu-pasundu kami kerinana, berekenndu kami kepentaren, guna kami njagai diri kami, njagai kesehaten kami, bage pe menaati kerina aturen-aturen si enggo iberlakuken man kami, Tuhan. E maka i bas si enda pe, Tuhan, pengarapen kami man kerina perpulungenndu si amin gia deba mungkin enggo ka ilangketi virus COVID-19 enda, Tuhan. Bapa, adi lit i bas perawaten ia i bas paksa enda, Kam si masu-masu, Kam si mpetetap ukurna, gelah malem kal atena. Amin gia i bas paksa enda lit kiniseran si babana, tapi tek kal ia maka Tuhan la pernah nadingken ia. Bage pe, si bas paksa enda mungkin lit ka si mengalami kedukaan erkite-kiteken situasi pandemi enda, tuhu-tuhu mpeturah kesirangen ras bagin keluarga si ikelengina, enda pe Kam si masu-masu, Kam si mereken pengapul, sebab Kam Tuhan kap si nehken peratenndu si jadi nandangi ise pe kami si nggeluh i tengah-tengah doni enda, Bapa. E maka, Kam dage Bapa si ngerajai pusuh perukuren kami, janah Kam Tuhan si tetap ngajari kami. Bage pe Bapa, itotoken kami kerna BPMK si enggo ngaturken kerna kebaktin enda, kebaktin rekamen enda, bage pe kerina perangkat-perangkat si muat bagin i bas dahin enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelahna i bas ke depan wari enda pe banci ka dahin-dahin pelayanen si lebih luar biasa enda banci ilakoken i tengah-tengah klasis kami, janah si e kerinana mereken pujin man Kam Dibata si sembah kami. Bujur Tuhan, enda me toto sembah kami, Kam dage si masu-masu kami kerinana. I bas gelar Yesus ertoto kami man bandu. Amin. Mari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 188 ayat 1 ras 2. ras kita ertoto bagi pertoton si enggo iajari Tuhanta Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangi kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam engkelengi adat erpalasken kiniteken. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.